Tiprasa bai Tiprasa no ha seklaiwi jwngjalo kwlailaijak Atharobwla amchaio Jamatia tei Molsom hodani lukurok. Koktwmao saimankha, gwdwk bisi romwino raja amolni simi Molsom society ni borok Ram Monti Molsom, Dala Bokta Molsom, Ram Babu Molsom, Posim Manik Molsom o bolong thaio khlaiwi huk tei manik kaiwi thangwi chai phaimani yagulo bo CPIM jorao patani bagwi koi bwlai rwui pata manmani yagulo bo tabuk Atharobwla bo Jamatia rok bai ha seklaiwi jwngjalo kwlailaijak Molsom society ni bororok. Yango babaisa phaisingo bo kisa jora Atharobwla ni Jamatia lukurok bo pata swnamwi tabuk kainwini no pata gwnang wngwi ur nanglai jwngjalo kwlailaijak. Omswk patimung kotoro thangwi sogwi khe tam bobo hai patimung rok? Iko chini to abo thailik bwlai ya bwlai kagos. Oro ja officer tongnai rok thung soi rwjak no. Omo mungsa dam kwrwi hai tamo obo tabuk khainani. Chwng age 2017 CPM amolo chwng mamani. Aphro verification kebo khaikha, kintu aphro thai phunukya. Jokhon te sorkar swlaikha, aphro thai phunugwi Pankaj Sarkar soi rwjak no bini omo bo. Tabuk khe iko bini o map rwma jaga bo bini soi rwjak no. Bo gaja nungwi de phaikha map khlai phro, hoito drug chawi de phaikha. Chwng si legal phru. Chwng juk juk no oro chwng tongo. Chini thai no omo bura buri, ani dada u nana song oro no misip rok khalaio, chwng tonglaio abo. Chini rayoti jut rok tongo bebak no. Iko o tolani thai rok, omo jaga, omo kheto rok. Tabuk khai norok no tam kok rok saba borok? Tabuk kheno chwng abo thaio chwng kunu mungsa swk manwi rok kaina hwnkhe no, dokhol khaina hwnkhe no mana khai phaio. Mana khainai sabo? Mana, forester. Athabla Jamatia lukurok, o Chaudhary Sasi. Committee, committee. Apha o Chaudhary Sasi phaiwi o forest ranger rok borokni chakri kwmainai, kwmai thangnai kha hwnwi sao. Okhlai phro. Oroni rok rubber rok akhorok kaila hwnkhe, oroni forest department rok chakri thangnai kha hwnwi sao bobo. Tei sabo bo, bazar rogo bo sabo nirok to, nirokni jaga no, nirokni jaga no hwnwi sao. Case khainai khe borok nirokni jaga, nirokni jaga hok di, hok di, kai di hwnwi le sabo borok. Hai hai case khai phio, sema bo chwngno case khaila, case yachak kha. Ophro bo chwngno tamo hwn, nirokni jagani bagwi se hai case wngo hwnwi sao chwng borokno, borok. Wainwi waitham borokni nogo chwng solution khaiyani thanglaha, o borok thik khe chwng bai meeting khaiya ta borok. Tabuk khai tam rok wngwi tong tabukni jora o khe? Tabukni jora hwnkhe hai hai. Kono somosya no somadhan khaimaya oro. Khaimaya. Chwng ja ha ble no chini phosol se khaimaya hwnkhe tamo lab abo? Lab se kwrwi. Chaudhary khoroktham khlaila. First e Podum Mohan Chaudhary, erpore Gobindo Mohan. Gobindo Mohan Chaudhary pore tani bortomano to Rajkumar. Bono waisa phaiwi oro hokphro ta buphang rok tandi, o forest department rok chakri kwmai thangnai kha hwnwi sao. Aswk nani kok. Tabukle norok bwskangni salo bomtwi rok lukurokno kok kwchana muchung tam rok nai norok tabuk? Chini MLA, tribal minister tongnai rok chwngno kisa naikani khaikhe hamta. O thaini mung khe tamo? O thaini bumung kheno omo Atharla no khobo. Oro tabuk sab sabni mungwi case rok rijak, no khorok bwswk? Ko Rambabu Molsom, Bogomoni, Dolobokto Molsom. Nini mung khai? Ani mung kheno Balaram Molsom.